Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Baik, selamat pagi Bu. Perkenalkan, nama saya Prawasari Adi Septiani. Saya dinas pagi di sini dari pukul 7 pagi sampai dengan pukul 2 siang. Nah, sebelumnya apakah saya boleh tahu nama Ibu siapa? Serin. Ibu Serin. Coba boleh saya lihat gelang tangannya? Baik. Bu, menurut catatan keperawatan, hari ini saya akan mengajarkan Ibu untuk batuk efektif ya Bu. Sebelumnya, apakah Ibu tahu tujuan batuk efektif itu apa? Tidak. Baik, tujuan batuk efektif itu untuk mengeluarkan dahak ya Bu ya, yang tertahan di jalan napas Ibu. Untuk itu kontrak waktunya kurang lebih 10-15 menit ya Bu ya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Bu? Tidak. Baik, kalau begitu izinkan saya untuk mempersiapkan alat. Baik Bu. Apakah Ibu posisinya sudah nyaman? Sudah. Baik, kalau begitu saya akan memberikan pengalas ya Bu ya, supaya nanti tidak kececeran ke mana-mana. Jadi nanti Ibu ikuti instruksi saya. Coba tangan kanannya di pundak Bu, di dada. Nah, tangan kirinya untuk di abdomen atau di perut. Untuk itu, Ibu bisa lakukan tarik napas dalam. Coba Bu, tarik napas, hembuskan melalui mulut pelan-pelan. Lakukan sebanyak 3 kali Bu. Yuk, 1, 2, 3, hembuskan. Lagi Bu, 1, 2, 3, hembuskan. Ketiga kalinya bisa Ibu hentakkan sekuat tenaga ya Bu ya, bantukan ya. 1, 2, 3. Baik, ini Bu tisunya. Nah, bagaimana Bu sekarang? Apakah sudah lega? Sudah. Sudah. Baik, kalau begitu izinkan saya membereskan alat terlebih dahulu ya Bu. Silakan. Baik Bu, saya sudah membereskan alatnya. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan batuk efektif? Senang. Ibu sudah merasa lega, dahaknya sudah keluar ya Bu ya. Nah Bu, cara batuk efektif ini bisa dilakukan Ibu di rumah ya Bu. Apabila Ibu dahaknya tersumbat di jalan napas, Ibu bisa melakukan batuk efektif. Untuk itu, saya akan kembali ke nurse station. Apabila Ibu membutuhkan saya, Ibu dapat memencet tombol yang ada di sebelah kanan Ibu, atau Ibu dapat memanggil saya oleh keluarga Ibu. Baik, selamat istirahat Ibu. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam.